Malawian Cameras. Mwaswera bwanji Amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli? Madzulo ano ndakhuzika kwambiri nditamva kuti kagulu kena ka azibusa kanakumana ndikumagwirizana kuti tiyeni tipangeni sapoti boma ili, pomwe kagulu ka azibusaka, mwa azibusa ena momwemo akufunikidwa, afunidwa, adapalamula m'mayikomo, adapalamula, ali ndi milandu m'mayikomo, ena ali ndi milandu ku South Africa. Chimene ndimafuna ndikuwuzeni azibusa, mwena kuti mukayankhe kaye milandu, kenako muzapitiza kunoko. Kunoko Amalawi akuvutika ndipo mtendere alibe. Ndifuna ndikusikimizeni Amalawi, tisapusisike ndi kunyengeredwa ndi ndalama. Azibusa, imani pa chilungamo. Azibusa, muime pa chilungamo, chifukwa azibusa ena amene munayitanisa anthu lerolo mukufunidwa ndithu m'mayikomo, mukufunidwa ena mukufunidwa ku South Africa. Chonde musasokoneze Malawi. Anu Malawi mtendere alibe. Amalawi panopa zinthu zasokonekera. Amalawi panopa akuvutika, akusowa chakudya. Amalawi ngakhale zintchito, Amalawi akuponderezedwa kuzambiri. Anthu ona mmene anthu mtendere alibe, ena akungomangidwa chisawawa. Ndimafuna ndikupempheni inu azibusa mzanga, inenso ndine mbusa mzanu, tiyeni tiyimeni pa chilungamo, ndipo tikayima pa chilungamo Mulungu akhala mbali yathu. Ndine Bishop W Kachenje ndipo phone number yanga ndi 088 12 38 63 9. Shalom. Tikumanenatu ife, tikumanena mobwerezabwereza kuti zomwe mukupangazo sizikuthandizani. Anthu amene mukuwamangawa mukukolezera support yachani kodi ya DPP, eh? Afrobarometer yakupengesani mutu, eh? Afrobarometer yakupengesani mutu moti sikungapezeke anthu ena ache anzeru, moti uchayo Richard Chimwendo Banda uchayo mutu uja wangokula, samatha kuganiza kuti zomwe tikupangazi ndiye tikuyenjezera kusongoneza icheni chipani chathu cha MCP mdziko muno lichisakondedwe. Akamajeketa aja amene alili Zikhale Ng'oma ujayo osabwera ndi maganizo anzeru, ndiye nkumapitirira pitirira kumalimbana ndi kutani kodi ndi kumanga anthu. Inunso anduna za chitetezo mwalowa mufera zinthu za inu ake, eh? Chifukwa kaudindo kamene ndika 6 months mukuchosedwa amenepo, ndiye mukubwera mwakapanga ti matukutuku, kapena inuyo ndi amene mwauzidwa kuti mutamike ndi kumanga anthu mdziko muno. Sizikuthandizani, sizikuthandizani. Timaona atu ngati mmene alili cheni chimunthu Banda, chimutu chichacho ndi mimba ichayo, atha kukhala munthu woti mmutu mwache mukuganiza. Kapena timaona ngati kuti mmene alili Moses Kunkuyu uchayo, mwina mwache atha kukhala anthu oganiza, koma simungaganize kuti zomwe mukupangazi ndiye zingochitisa kuti MCP ilowe pasi. Mukuona ngati kuti Amalawi angavotere mantha? Kapena mukuona ngati Amalawi akangomva zokuti za asilikali, akangomva kuti Amalawi, akangomva kuti za apolisi, basi Amalawi azikhala njenjenje? Kuleko apolisi wonso ndi anthutu. Apolisi wowo ndi anthu ngati mmene alili munthu wina aliyense. Nawonso apolisi ali ndi mavuto awo. Wapolisi akuvutika ndi kuvala sinika, ndiye muzikamutuma zintchito zonena kuti azilimbana ndi anthu. Wapolisi akuvutika kuvala sinika panopo. Wapolisi ijeni trouser inapsa kalekale, eh? Malo moti aziyamba kulingalira za umphawi wache, akuyamba kumalimbana ndi anthu. 2025 kulibe zimenezo. 2025 inoyo kulibe zimenezo zomuziona zomwe zili zitani kuti zichitika, chifukwa munabwera atu manena kuti ayi, mufuna kuti ijeni zisankho za 2025 zikhale za democracy, ndiye kuti za bata ndi mtendere. Bata ndi mtendere ndi umene wokuti muzikakhala ndi mphamvu zomanena kuti anthu amene mukuona kuti akupanga ndi amene akukopa anthu muzilimbana nawo. Milandu yomwe ayipezapo mezi ino yonati muzilimbana ndi anthu, umenewo ndi uchisiru. Kuti kale kutekonso pa ma order enawa kuti mutati muziyakana, sikuti mungapuse kuteko Jezebeleyo kuteko pena pache mzimayi uchayo. Mfuna ndikuwuzeni apolisi inu, akupwetekesani chifukwa mukumaonekera Jezebel uchayo wafa kale. Pamene paja pali iye pajapo mukuti iye uja akudziwa kuti zinthu zatani kuti zasongonekera, ndiye chifukwa akupasani ma command otani kuti opusa kuti muzilimbana ndi azinzanu. Valentino Phiri uchayo ndi amene uchayo ndi kadeti wachani kodi wa MCP. Kuti kwa asilikali ena amene muli kumene kuno maudindo ena, muzitha kumaunikira zimenezi kuti kodi zomwe mukupangazo, mukupanga zokuti muyanjane ndi Amalawi kapena mukhale pa udani ndi Amalawi. Amalawi tu ndi anthu otopa. Amalawi amene watukuuzani azakutoperani, ndipo kukazatuluka gulu inuyo simudzalirani kuti simudzalifuna, muzapha anthu ambiri. Kuteko izizi sikuti muganize zokuti Mmalawi wina aliyense atani udachita nazo mantha chifukwa choti mukumanga anthu. Zimenezozo ndiye kuti mukuzinamiza. Kuteko 2025 unoyo muyembekezere mademo oposa amene anachitika 2020. Zinthu zonsezo mukukolezera mademo ndi inuyo amene mukumalandira chani, ndi inuyo apolisi amene mukukhala pano pa busy kumakauzidwa kumanena kuti muzikamanga anthu munyengo inoyo. Nthawi yonseyo inuyo munali kuti? Nthawi yonseyo ijeni boma ili linali kuti kuti lisegule milandu, lizikasegula chifukwa chokuti anthu panopa akupanga nthawi ya kampeni yayandikira, anthu mwina ndi mwina akukonzekera zotani kuti zovota. Momwe moti muzikalimbana ndi kusaka mafuta koko amene akusowa mdziko muno, momwe moti muzikalimbana ndi kuiona kuti kodi anthu mdziko muno tiwateza bwanji, momwe muzilimbana ndi kukabweza ngongole yomwe mwayiputa inuyo mwalandisa ADMARC koko, mukakhala mukalimbana ndi anthu mukuwatengawo kuti mwamanga ndalama zipezeka zoti mukaombolere ejeni ADMARC ija kwa masherifu, muzipeza ndalama chifukwa choti mwamanga Alfred Gangata. Inuyo mwamanga ejeni Sameer Suleman, mwapeza ndalama, mwapindulapo chani? Mwamanga Mwanamvekha just 2 days kumene koko, ndiye ndi uchisiru. Tikamanda kuti boma linolo limaononga misonkho ndi uchisiru. Mukamakaluza muzifunanso ndalama za Amalawi, misonkho ya Amalawi, kuti muzikalipira anthu amenewo. Dziko lili kale ndi mavuto, dziko lili pa mavuto a njala, anthu alusa kale, anthu atopa panopa. Kuti kufuna tikuwuzenitu, anthu akutoperani, anthu akutoperani. Mumagona m'manyumba umumu, anthu akutoperani. Anthu asiya zoti mukulandira ma order, aziona ngati kuti mukupanga against ndani kuti ndi Amalawi. Ifetu Amalawi sitingaopetu. Kaya kuli ngati kuli kumangidwa, ife kumene kuja tikudziwa tikakhala kuchani kuti 6 months tituluka, chifukwa kuti boma ilili sikuti likupitirira. Zingavute zingatati, boma ilili sikuti kuti silikupitirira, ndipo sitikuopanso zoti kapena mutirani kuti mutimanga, kaya mutipha, basi anthu ena osalawa azatani kuti azadyerera ufulu umenewo. Ndi zopusa zimenezozo. Ma order amene mmakambirana kuona chene kuti ayi ayi, apapa che mukulemberana chene ikalata kunena kuti ayi, tikhazikise chitetezo kuti anthu ena aliwonse chene mu muzisankho izizi pasakhale zipolowe. Ma orders amene mmagwirizana ndi amene kuti muziona kuti a opposition kapena amene akutsutsa chene akubwera pa ground ndani, muziwaopseza nkumamanga. Maudindo amenewo ankakhala anthu, maudindo amene anachokachoka kuteko pamenepopo kuti mukawerengere kuchokera nthawi ya Kamuzu Banda, ndi anthu ambirimbiri akhala chani kuti akulu a asilikali mu dziko munomo, ndi anthu ambirimbiri amene akhala ma IG chani kuti mdziko munomo. Inuyo si inu woyamba, inuyonso kuti kumutanipo kuti muchokaponso pamenepopo, chifukwa ndi anthu akuti mukusankhidwa chani kuti mukusankhiridwa ndale. Munabwera pamene anakusankhani kukuyikani pamenepo kuti mutumikire chani kuti mutumikire dziko la Malawi, osati mutumikire munthu amene wakuchuzani kuti mukhale pa mpando pamenepopo. Ukoko ndikusonyeza kuti ndikuwatola Amalawi, ukoko ndikuwaopseza Amalawi kuti anthu asalankhule, wina aliyense azichita chani kuti azichita mantha. Ndiye dziko lake silinoto. Amalawi panopo anatero anapanga, ndipo akamachitika mademo inuyo muyembekezere kukumana ndi zinthu zosiyanasiyana ku mademo kuja, chifukwa kuwabalalisa Amalawi mukuwayamba ndinuyo. Kuwabalalisa Amalawi mukuwayamba ndani kuti mukuwayamba ndinu. Lero Amalawi akamabwera kwanawo kumakulankhulani, muzina kuti Amalawi ndi achipongwe, akuphwanya malamulo, pomwe chiyambi machitidwe a zinthu mukuyamba kusongoneza ndinuyo. Dziko lino ndi la Malawi, kwina kuliko Nsanje to Chitipa munthu atha kuyenda munomo kaya akusatiridwa ka Professor Peter Mutharika akusatiridwa ndi anthu ambirimbiri, akusatiridwanso malingana ndi chani kuti ndi ntchito zache. Anthu asiyanisa pakati pa Peter Mutharika ndi chidebe ichichi. Ndiye mukubwera kuti wina aliyense azichita mantha kapena anthu asiye kulankhula, ndipo takonzekatu. Ndiyo inuyo mutirani kuti mutimanga, mutimanga dziko linolo, ndipo takonzekanso kuti mumsewu mujamo kupita mademo, ndipo muziwembekezera mademo otani kuti ovuta kwambiri, chifukwa kuti anthu amene mukuyambisa kuti zinthu zisongonekere ndinuyo amene mumalandira ma order kuchokera ku boma, mosayamba kuganizira kuti kodi nthawi inoyo ndiyoyenerera kuti anthu atingamalimbane nawo kuti tiziyamanga. Nthawi ina inayo yambiri ngati munali ndi milandu mukanatha kuwasegulira anthu amenewo, koma izi zikuoneseratu kuti ndale zichazo za one party system zomwe mumaopseza zija ndi zomwe zikutani kuti zikubwererazi. Ndipo ngati asilikali mumamenyera ufulu wa dziko linolo, munayenera kuti muziyamba kuyang'ana zinthu ngati zili kuti zimene zili kodi zikuchitika ndi zinthu zanomo kapena zikuchitika pa nthawi ino chifukwa chani? Mukanakhala kuti munabwera kuzatumikira Amalawi, koma muna zikuoneka kuti chifukwa kuti commander akubwera panopa kumatumikira chipani cha MCP, nchifukwa mungolandira ma order ena aliwonse. Koma muziwe kuti izizi zili ndi mathero ake, izizi zili ndi mathero ake. Ndipo tifuna tikuwuzeni kuti Amalawi sachita mantha, Amalawi atani kuti alankhula. Like, share, Malawian cameras, subscribe.